Сэлам гуапэ фызох, си адыгэ лъэпкъ. Сэ си цӏэр Юлианэщ, Шыгъушыхьэ сащыщщ. Налшык къалэм дэт тӏощӏрэ еханэ еджапӏэм еплӏанэ классым сыщоджэ. Сэ нобэ фезгъэдэӏуэну сыхуейщ Кӏыщокъуэ Алим и усэм, Адэжь щӏыналъэм. Тетщ дунеишхуэм адыгэ лъэпкъ, бжыгъэкӏэ мащӏэми лӏыгъэ яхэлъщ. ӏущхэщ, бэшэчхэщ, пщӏэшхуэ зрахьэ, лэжьыгъэ хъуами псэемыблэжхэщ, хабзэр, нэмысыр ныбжьу я гъусэщ, шыгъу-пӏастэ ӏэнэкӏи зы къатемыкӏуэ, хьэщӏэ яфӏэфӏщи ину яӏэт, Джэгухэр хуаухуэ, шыгъажэ хуащӏ, кӏыхьлъыхъуэ зауэм зэбгридзауэ щопсэу ахэр хамэ къэралхэм, Тыркум, Иорданым, Мысырым, хъуауэ тепхъа дунеишхуэм. Ауэ щынэхъыбэщ адыгэ лъэпкъыр адэжь щӏыналъэм, жэнэт хэщӏапӏэм, Кавказ къурш лъапэм зэщиубгъуауэ Къэбэрдей лъахэм. Жьакӏэху тхьэмадэу щытщ ӏуащхьэмахуи, адыгэ псори дэни щыпсэури, и псэр хуэкъабзэу, и гур хуэщабэу, ирегъэблагъэ адэжь жьэгу гупэжьым. Фэ къэвгъэзэжи, лъабжьэ вгъэбыдэ, фхузэӏухахэщ я бжэ фи къуэшхэм, хэхэсу куэди къэвгъэщӏа гъащӏэр, фыкъеблэгъэжхэ адэжь щӏыналъэм.